ditaba tseo tse seng monate a nyola a hlwekiswa pele a ka lokolelwa ho tsamaya ho ya moo a tlamehang ho ya teng. Ebe moo a yang teng ha so re empa ha a sa qhalwa a ntse a sa hlwekiswa jwalo a beha bophelo ba Basotho tlokotsing, a beha bophelo ba tikoloho tlokotsing. Hobane ha re bua ka tikoloho re bua ka dimela, re bua ka diphoofolo. Ke etse mohlala ke tla be ke mo bitsitse hore ke kopa o tlo hula haka mosana o tla fihla a hula ka koloi eo ya hae e kgolo a tsamaya ha fihla tshimong ya motho e mong o sa fihla a qhalla metsi ana a nang le mathete le bokotsi bo le bonahala tshimong moo. Mme ho etsa jwalo ke tlolo ya molao hobane le boiyane ba tlhole bo tshelang hona tshimong moo bo a ameha. Le manoni a teng mobung moo a tswang hona metsinyana a kotsi ya ditjhefu a senya mobu. Ha a etse manoni ho hang. Kutlwiswana e ka ba hore kang ke tsela ya manyolo kapa monontsha? Ha di monontsha hobane ke etse mohlala haeba o tshela poone ya hao e se e hlahile. Poone eno e tlo tla e moma ditjhefu tseno tseo fihlileng wa di tshela moo. Mme ha ditjhefu tseno di hola moo, poone eno ha e beha kapa semela seo se teng moo nko ja se se na le ditjhefu tsa ntle tsang metsing yane a mabe. E tlo ba ke la bokudi ha di le jwalo. E nngwe ke a ho dikoloi tse ha di tloha malapeng a rona mona di ntse di hula ha di a lokela hore di tsamaye di ntse di rothisa ona metsi ano a setseng le thete le mantle le ditjhefu tseno tseleng ho fihlela di ya mane moo di lokelang ho qhalla hona teng. Ke tlolo ya molao ho rothisa hoo. Mme Mosotho a tsebe hore ha a ka bona koloi eo e tswang hula e tsamaye rothisa a tsebe hore ke tlolo ya molao a ba sa tlalela sepolesa se haufinyana. A nke dinomoro tsa koloi a bolele hore koloi e tsena e ntse tsamaya e rothisa o tla fumana ka nako nngwe ba e buletse kapa ba e ba sa itsisa ka bomo hore a fihla mane e be se na le thoa tsebe ho kgutla a tlo hulela e botle. O tla o tla ka pelenyana. A o tla ka pele ha fihla o fumana a sebedise haholo hoba wa tseba hore ke tlolo ya molao ho etsa jwalo. O tlameha a ngwathe a ye sebakeng sane se hlwauweng hore a o qhalla ho sona. Jwale ha tloha mohlala ha tloha ha foso mona ha fihla khubetswana o sa qetile o sa kgutlela morao hang o lo nka ntle nngwe hape. Ke tlolo ya molao ho etsa jwalo hoba le ka molaong ka mona e o bolela hore kotlo ya teng ke 5,000 kapa dilemo tse 2 se sa tlhabollo ya batho ba rona kapa o di qosetswe di le 2 o a tlole tsona di le 2 le 5 o boele disiping sa tlhabollo ya batho ba dilemo tse 2. Molaong taba ena e hlile e teng mme hlaloswa e le tlolo ya molao. Ke tlolo ya molao. Jwalo ka ha ke tshilo ka re disitse taba tsa tikoloho re ile re ba le dinyewe tse ileng tsa kena ka makgotleng mme batho bao ba hlolwa 500,000 hobane ba itse ho hlaswa moo. Ha re ke re bue ka monko ono bakwang ke diketsahalo tsena kaofela o bontshitse hore re hlile re bua ka tikoloho mme tikoloho e kenyeletsa le metsi le sepakapaka le dintlha tsena kaofela. Ha ke kopa re ke re dula hodima taba ena ya monko mme le yona ke ohle o e ame. Monko o hampe o tla bona ha re tsamaya re feta moo ho nkgang re kwala dinko e tlile go hlaswa bono bo entsweng mono ke tlolo ya molao go lokela ho fumana hore go hlaswa bo motho a bo entseng ho latela le molao o lokela bo tlose. Ke boikarabelo ba Mosotho e mong le mong ho bona ho phela tikolohong e hlwekileng e mo dumelang hore a phele ka bolokolohi
mme ha fela ke etse mohlala hape ena ya sekotlo sa monna se ntseng se etswa hohle moo ba silafatsa lefatshe ka tikoloho jwalo ka se re boletse hore tikoloho e ka ba lefatshe ka ba sepakapaka e ba lesi jwalo ka ba silafaditse lefatshe ba sentse ba etsa sekotlo sa monna moo monko ono modu ono ehlile ke tlolo ya molao ho etsa jwalo ke ka hona le molaong wano wa bophelo o ntso bontsha hore motho a etsang jwalo o etsa tlolo ya molao ke kopa o tlo nkadime ke tle ko hlalosa le jwalo molao ono o buang ka ona bophelo wano wa public health order ka 1972 le ona o tsodisitse tikoloho ka go kotlo sa monna ke tlolo ya molao hobane jwale tikolo eno e mongwe se senyeha ke go etsa sekolo e leng ntho e ntseng kopa gore Basotho ba sebedise matlwana a boithusetso re tlohelle ho etsa sekotlo sa monna o so itlhalositse hlemme hore wena o disitse molao ha o matla haholo ka ditabeng tsa bophelo fela ba o sebetsang le bona ba e bare mafu a bakwang ke tlolo ye ya molao ke efeng setjhabeng mafu a ba mangata haholo a mang sefuba ke monko ke taba monko empa jwalo ka ha o so hlalositse hantle ka nepo nna ka nnete disitse taba ya molao le hore motho a fetsa ditlolo tsa molao tseo mohlomong ba mphato ha ba kena ba tla tlatsa gona mafu a ka bakwang ke ona monko o bohloko hadi ono kohle hobane ona le ona ha o feta o le motho ka sefubeng wa utlwa hore ntho e neng haslametseng e neng gammone yona ehlile ha e mphe botsitso ke le motho ke feta sebakeng se jwalo le yona koloi yane ya mantle ha e feta e rothisa wa bona kaofela re kwaela dinko hobane monko o no tla o le modu ha fela ntse e rothisa empa ha e kwetswe hantle a ka nnete ya be go fihla sebakeng se faetseng hore yo khalla ho sona ha re ke re tle tabeng ya monga masimo ya reng nna ehlile batho bana ke a ba hloka mona menontsha ya sokodisa hona ho a sokodisa hona motho a ikopela molao o reng molao ha o dumele ha o dumele ho hang hoba ha o sheba ditemana tse ding tsa ona ho tloha qalong ho ya ditemana a boraro le a bone ke ka mola ka moo fa Mosotho e mong le mong ho phela ka bolokolohi a sena hore dintho tse amang tikoloho di kenakelana le yena mme ha re tla ho tla ho tsa ditemana tse ding tsa bo mafung a mararo ntse go bedi le yona ke mona mo e qhelelang taba ya bohlaswa bono ba ho ntsha tse ntse monko bohloko hore di ka tshela hohle ke ka hona ho hlwauweng dibaka tseo di iswang ho tsona matamong ane ao a tla fihla ho hlwekiswa ditsela kaofela Mosotho a etse jwang Mosotho ya bonang taba ye ya ho qhalana jwalo ka ha o thule ka batjokolo ntse rothisa hanyenyane Mosotho ya bonang koloi e qhallang dikgwerekgwere tsena tsa malapeng nokeng masimong methati ke efe mme hobane jwale re utlwe nyewe ke nyewe ka bopaki re kopa botataisi hore na e sebetse jwang jwalo ka ha molao o dumella wane o fanang ka taba tsa bopaki tsa makgotleng le molao motheo wa rona re le Basotho o go monna e mong le mong wa Mosotho ha fela le dilemo di leshome le metso e tsheletseng ha bona tlolo ya molao wa e tlalela na ke penal code CPNE CPNE yes criminal procedure and evidence ke re motho e mong le mong ha bona a tlale tlolo ya molao e mo dumella le hore a fane ka bopaki moo e bang o bone tlolo ya molao e etsahala jwale ha sa bone ditaba tsa mofuta o lokela hore a tlalele sepolesa se haufinyane
na o bone ke etsahala jwang ke mare monye wa rona ka bese a re thusa gore re gae e mongwe a ka thaba ge ntse re le sekolo sa ga tseba gore ra ke re boloka taba le kolo la bopaki o tla saga ofising ya gago ya ne a eso a fitlha a bolele go bone kapa le dinepe ka dinka tsa koloi e jwalo e ntse e tsa bohlaswa sebakeng seno haholo hobane ha e qala e etsa jwalo e tlo tla e fetoha tlwaelo ha fela re sa thibele tlolo ya molao ya mofuta ona re ile ra thibela tse dingwe jwalo ka ha re ile ra hlokomela gore Basotho molao ona wa tikologo e ne le gona ntse re ba ruta re epa dipitso ge ema gona monana phutela tse jalo ka ha ke le tjena go hweletsa go tlolwa molao ya bohlaswa ke taba tse teng ba ile ba utlwa ba le ba tlhalla ka manka go jalo ka lengwetseng ka meteng ke tlolwa molao e tshabeyang go etsa jalo e tshwana hantle le ya malapeng bohlaswa ba bona bo lokela go fella ka go jarete ya gago bo seke ba tlolela ka mogaisane ge a tseba re na le batho ba goleng diphoofolo tse bo difarisi dikgogo tseo tla fumana go mantle a teng a etsa monko o mobe o sitelwang mogaisane ha e le jalo molao le ona o tlo gore bohlaswa ba gago bo felle ka gare go jarete ya gago e le gore mofuta wa monko ono o tla tlameya gore a etse mawala ohle gore a laole monko ono o sa gopisa bahaisane banna ka utlwa se thata ka e thata empa e bonolo fela ha re ka ga ithuta go bala re le Basotho ga ithuta go mamela ga ithuta gore mo Afrika monana manta o mongwe o mongwe re bua taba tsa molao e le ka melao yohle kaofela e se lona fela goba ha re ka ga etsa jalo go tlo ba le tsebo e ngata mme ke gopola gore ke ne ke mametse mo Afrika ke a gopola go motho ke ne ga tšhesa dithaere goba ga senya sepakapaka ke tlolo ya molao e senyang moya e leng se re tla bua ka tsona se re ka go tšhesa ka nako e goba e tsele tlolo ya molao go etsa mosuo ono ntse ba tseba go Basotho re na le dithotobolo ene thotobolo ke yone e nepaetseng ene thotobolo mane monko ga o ha monko ba le ditaba tsa thotobolo di fella gona thotobolo ke re le bahaisane thotobolo ga e fella ha gago ke ba bona thotobolo ga e tsweletse ka lapeng la mothong kutlwa ke tshoa letswalo ga ke sheba megala ena e panyang mona ka ba bulela re dinke se re di agabe ka morago re hlakise mo hlakiswang le gore patana ga ba ga hlabela se ba ga hlabela mokgotsi re tseba gore ge ka fana ka dinomoro tsa mogala tsa ofisi gore ga bo bona tlolo ya molao e tsagala ba re thusana re le Basotho e le gore le pele ba kaya go tlalela sepolesa ke go gong fela ofisi ya heno ka mono ka lekaleng e le e disitseng e na le gona gore Mosotho a ka hla a e hlabela mokgosi ka bo yona a ka e hlabela mokgosi ka bo yona ba re kopana le sepolesa sa gaufinyane sebakeng seno gore tlolo ya molao ke etsagala mme le bona a kaya sepoleseng seno se gaufinyane a tlaleya taba mofuta o ba e bonang e le tlolo ya molao e etsagala mme sepolesa se jone se tla kofela ditaba tseo Inspector Mosase ke kopa gore mme o mamele phutselatso ya hao re utlwana re na le dipotso tse kae go tswa go Basotho re na le maikutlo a makae ditabeng tsena tse hleng di buang ka monko le bohlaswa bo bakwang ke go qhalla ditshila thoko le mo di lokelang go qhallwa gona teng Mamedi e Motlhang Africa FM ke a dumela gore ditaba tsena o ntse o di utlwa hantle mo mametseng o le hona teng
ke a bona ka mane ka MRTV ba teng Tshepiso le Jone Mamorena Lentsha Palesa Moketo le ba bang ba re ba ntse ba mametse ha re ntse re buisana mona le Inspector Mosasi ke nka ba pele ditabeng tsena kgotso toko ba ba bjale ntse ndade kgotso ntate ke na le mango kae ntate Mathaba wa Dikotsi mo Mathaba mang Motsiki na le Motseki ka nnete go kopa mme Mosasi a ka sona mo go tsaimo ke kwa ga go kaile bana bona fa ke o baneng o batla nomoro tsa hae bua ditaba la ke a gola ke tlo ba di dipotso e ke re ke botse mme Mosasi a ka se gona batho ba ba etsang dintho tse tsa bona tsa strateng ka ga netse ka bo ba pa ka dikoloi bona na ofisi ya ntse se bitsang le bona ntho tsa bona keng bana ba etsang dithobalano ka ga netse ka mona ka dikoloi na o na le monko moo na tikoloho ya ameha moo tikoloho ka e ame ya tikoloho e silafala wang ke tse jwalo ka ga se ka ga motse ha na ha ya se silafatsa tikoloho mohlomong tla batla ya tla ka re thusa hlalosa hantle gona go silafatsa tikoloho ke eng ga ke re le gore taba eno e nepaetseng ba di utlwe ka ga se ya lenaneo la rona la ka jeno ke a leboga momedi e Motlhang Africa FM re fetela ho e mong hape kgotso ntate wa ka nna le bitso la ka ntate ka hle ke ntate Seabo Malefane mokgotong ha se ke dibibi ntate mang ntate Seabo Malefane o na le Seabo hai ke na le potsa tsela di mogolwane ya ntate ke kopa go tse ke na tse sefutshwane batho bana ba yang magalleng ka timogolwane gore na ebe bona na ke se tlola mola ntho ba etsang bana ba yang magalleng ba isa mantle bona magalleng na kana go di mo re fetang ba mo re fetang le tseleng na ebe se tlola mola bana ka ne di mantle a bona a bona a re a ma re feta di tseleng mona ebe ke se tlola mola ntho o ka go so thethella ntadi a go a tsamao e se ka warella anda to senso how to get a more go high kana tuka lena la batho ba ishe le a ga ma mona mo batlang timo ishe go ga go ga ta yele tsedi fela na matlwana a teng matana ha yo fela le ka nete ba ishe mansa bona tseleng ka nete la timo golwane jole a go ta me no ishe ga me hantle mo hane ndate nna lona wela ga se disa le go itsheba ntate wa ka kino ka matugu a se ke ka ene ka noka mang matobo ya ntate ke kopa botsa mme mono gore na masego ya timono go na le difate tse ngata gagolo jale ga ona mo go itseng batla ka dipata tlhalwa go ano ba bontšhentse jale ge batho ba na le go tlila ka mono ge itšhentse ka ba hlwekisa ka tlhalwa ka tlhallang teng matlakala ditšhoto la ka tsewa di amutswa jale matlakala ona tlile ona go tlhaka ka fise ka se re sefile okay batho ba dira ka bana wa nka wine ba tswela ba ka tsena kwa sedimo ba e botsa kgang matlakalana a qhallwa go kae ya ba difate ke masukwa tsa ba di ngata a ke mpa ke sona o ka qhalla ka ya re tsena ka qhalla ka ya hana mikaele mo le bitso la teng la Sesotho le nepaetseng ke mang nna ke tsewa ke ha mo kana pasane re ra ba ha ma kuidi go mikela ya ka ka ditwa ka teng ke re di ka re ke sa dira skola ke ditwa ke sa le ha mo kana pasane mo ke o ha mo kana pasane nna ke ha mo kana pasane shusha ke a leboga tate kgotso tate wa ka
Nagin da den ni cewa da tare da. Mijile mang. A tulo sifan. Da tera tulo. Mijile a tulo. Ana da mijil. Anda de nada ki mutan membo no na kaniti. Sebagai sana saya nak lihat musuhna mata nak haide. Saya ona di boleh dia ulang hati. Ebe ketele tribile de kwala kamu punya kau limu asa tezi. Saya ebe injadi apa dari nyula mungkono. Saya ni mutan ona ibe kalau ada tutu aluamu ona ori. Kalau itu tidak sebagai itu. Tahu nak apa jadi dia ulang tu. Hana bata yoga. Imala wane ngasieta. Seterege. Dade? Seterege. Ribe. Lele tala. Lama mo sare mlapo. Na de mechele huluki ha ole walo. O wile ta ba go sokwa ha ho. O utanka hawa. O tla wa ga ba kan kanwa ga go supala halofo ga tla go tlalena. Ya dade. Ke a leboga na de mechele ke motana de mokone eno he kgotso dumang mahaeso o ikwetse ke nke mong ke eno kgotso Dade. ntate na de mago kae Ke mohale sello. na le sello Ne ke mo ga se ni ke binyatso. ke boinyatso Binyatso ha mama. ke le wile haholo hle na le sello le ka feta mono la o tlang leftileng ga re ya ka hatla di ka kwana bale mhlophisi a ntsa a bolela mono ga mona o nepaetse go bitswa tjena le tjena monna taba lesotho lena le tseba ka ditšhaba tsa lona monna ga o sheba kwana o bona gore matsieng ke ena ka mona thaba telele ke ena ka mona jalo kgwatso ke na le bango kae ba ne na le thabang botsa potso ntate ka go tsona na ke ntshale di a tshela ka mo a mo go mo nta twa tshabela go re bele kana go ina bele ke mathata fela o kena le mamatini ka tswa mo seng driving ndate ka tswa mo seng driving mata mo na mo tselang hantle ka molao mong kona mo na ha o molao mo go kgallwang ka molao mong wa teng o mobe haholo ke a lebogana le thabang tshimamedi ya motlhama Africa FM re dumelela gore re late moeti wa rona a tle a ke a gutle re utlwe gore na o di bea jwang ge ke go utlwa gore na ebe o di bea jwang ya ditaba tsena mamedi o ntse a mametse mo wa le ngwana teng mmemahlompho mofolo o re he ho lahlelwa malaria a bana jwale tjena o re ntho e lahlwa ngwana jwale ke malaria a bana mme le yona ke e nngwe e bakileng bothata bona bo ha e sale bona mahokela a bile ona sia setotswana mona ga re na tla lebela setotswana mona re qetile mme ke a dumela o utlwile dipotso tsa Basotho eya mme ntate Mathabo ile ka thobalano le tsiang ka dikoloi monana mapatlelong a bo dithoteng jwalo eya mme empa ena ka nnete monana
ke taba ya boitshwaro ba motho ka bomong gore a hlomphe seriti sa hae le motho gona taba tsa mofuta ona ha di tlameha gore e be ke ditaba tsa lekgolothi na gobaneng di etsetswa dibakeng tse jwalo o sentse go utlwa gore ha e se e le tjena e setswa boitshwarong ba motho ka mong ka nnete re kgalemela basotho gore ba tlohelle go etsa ditaba tsa mofuta ona gobane le sepolesa sa rona le nako tse ding tse re ne re fumana ditlolo tsa molao tse seng di etsahala gona dibakeng tse jwalo moo batho ba neng ba tswile re fumana ba se ba hlatswe ka dithipa ba se ba nketswe ditjhelete tsa bona ke ditsotsi ka gona re ntse re mena taba eno go le sepolesa gore re tlohelle go ema gohle dibakeng tse sa sireletsehang re tle ho ntate Malebane ka mokgotlo dibiding kwana ntate ha hlalosa taba tsa hae ke utlwe ka motseng wa hae ha ba sobe le matlwana a boithusetso ba ntse ba ya lethepeng kapa matlapeng empa ke dumela ka ha ho na le dibaka tseo ho leng jwalo re ntse re hotse ho tlo bua matlapeng ka nnete ha ke so bone moo matlapeng ho na le mongono a buang ka ona o mobe go tswa gona matlapeng ao ba yang hona ba ithusetsa dibakeng difeng goba dibaka tsa matlapa o tla fumana di tshwauwe ha se dibaka tse o tla fumana di haufi le mmetse le matlo le ba phediba ke nka kgothatsa gore ba bona gore ka nnete go haha matlwana a bothuso e ntse le nngwe ya bokwetsi le bona gore le bophelo ba bona botse bo ba hantle jalo ka ha re ka ra gopola gore matlwana ha uwa matlapeng o tla fumana hangata le ka tlase kapa ka hodimo mme ditaba tseno di re bakela bodutu ba gore mantle anono a thetela bo ka dibiding moo o tla utlwa go sona le sewa sa lefuwe le letseng ke tla kgothaletsa go ba hahe matlwana molemong wa bokwetsi le bophelo bo botle re tle ho ntate Matobo ka Masobuwe utlwa bua ka matlakala a difate a o tla fumana ba bokeleditse batho bana ba dikoloi ba butang ba go ba sia fela go tswa gona ke matlakala a mofuta o feng ana a buang ka ona gobane dikoloi tseno tsa lekgotla la motsemogolo Masego le Thuthang Bohlaswa di hlwauwe di nka bohlaswa di isa moo go loketseng gore bo qhalla gona teng empa nna ka kgothaletso ya ka ke le motho ke a jwalo ka ha re ile ra bua ka malome le manyolo ke tseba matlakala a etsa manyolo gobane ha ba matlakala ba etsa manyolo empa ke sena lentswe le nepahetse le phethahetseng la go bitsa manyolo a nono ka mosala ke mosuela a etsa mosuela jwale gobane ba sa etse mosuela ha ba batla gore ba latlhele gohle ntle le ha batho o tla hlalosa gona ke matlakala a mofuta ofeng empa ona ka nnete motsemogolo wa Masego o tlo phutha bohlaswa bo e bang bo phuthuwe hantle ba bewa gore ba tsebe ho bo nka kgolo wa molao e tla ba teng ha eba bona ka bo bona ha ba bokelle ditsela ba qhala ba se ba etsa setsiketsi sa moo qhallwang ditsela e se se hlwauweng nna ka mokgo setsiketsi le ntho e halalelang ka teng phutsalatsong mona ke lona mme Mmetšhele Ratulo ona le mmetšhele wa betha-betha ka taba tsa dikoloi tse hulang ke dumela seterekeng seo a leng ho sona go na le dikoloi tse hlwauweng tse hulang ha ka ya lekaleng lane la metsi ba tla mo thusa gona dikoloi tse ntshang matlwana di fumaneha jwang go ka hlatsebo gore ba thuse o buella haholo matlwaneng ana ao boholo ba Basotho ba ntseng ba sebedisa ao a tjhekwang fela e se a metsi mme o tla fumana gore ha ho tletse mona ge a kwaela go ya pejana go tjheka hape ge hloma e ntjha ke mane ba ile ba bua ka gore dintja di a a ba ke ba leke mawala a mang a gore ba kwaele ka mokgwa o thata gore dintja di seke tsa go
gobane ga bana mokgwa gore ga e se e le jalo e le matlwanane a gae a gauo ebe ba ka tseba go thusega empa dikoloi tsa mofuta di ntse di hula ha fela matlwana a teng go sa tshelwa makotikoti dipolastiki dintho tse thata tse tla tswa go koloi ga e hula di ya go a tšhentate thabang seo ga ka tsoma o llile ka monko o no seng molaong ke a tshepa lekala la heso la tsa metsi ka lefapha lang la bona la wasco ba ntse ba mametse ka nnete ke bona ba ikarabellang ka moo ke kopa e beha kalofel wa bjale yena e hlile ga taba tsena di monate haeba di lokela di ye sebakeng se itseng fela bjalo gona bona mo o kgethetseng gona teng monko ona ko ona gore bolayang di bolaya monko tse nngwe o utlwe ka ga di sebetse ka nnete ke a tshepa lefapha la wasco le ntse le mametse ba tla tseba go akofela sello seo lona ntate tswela pele mme mahlompho o buile ka malaria ana bana taba tsa malaria ana a dipampiri re ile ra bua haholo ga e tsetsa lenaneo le fetileng mme ehlile ke mane mo ke itseng re le basotho re thusaneng gore na go ile ga senya kae re le basotho bana re ne re tseba mantle a ngwana a hlompho jwale gona ke go ile ga senya kae kapo go gona gore le se re le bagalata na se re mo ke mang hantle re tla go tsamaya hantle gobane taba tsena tsa mantle ana a bana ka malaria ana a dipampiri a latlhelwang gotlhe e tlile ke tlolo wa molao ke mane mo ba feng ba fetotse sebaka sa tikologo e tlhekileng ba se ba seetsa sane se seng molaong mme ka nepo ka nnete ga ra lokela go latlha malaria a bana gotlhe malaria ke hanyenyana fela le ha re ile ra bona malaria bokotsi bona ha fele tikolohong a ja tikologo ona ka bona tsela ya entseng ka ona ha pula di ntse di na kokomoa fela ha o kwa metsi a ntse kokomoa fela go latela boleng bo a entseng ka bona mme ha fele go ba entse ka plastiki eo plastiki ka nkang dilemo tse lekgolo sa fele mobung mohlala ntate Ramanyane lapeng mane ha o ntse o lema ha o kgarafu go na le plastiki o tla e thola e hlaka mo ena o sa tsebe na e fihlile neng ke yane ha o e sheba go plastiki ena ke a kgale plastiki ha se ntho e felang ha se ntho e folang e senya tikologo ka tsela e kgethehileng ka nnete basotho ga ba ke ba re eletse batho ba bagolo ba hlae ba nne o dumasane moemong ba go bitse gona go lokensetsa ba nka taba ena mareng jwale mme ka ha le badisa ba molao lefapheng leno la heno ka hare ho lekala la tikologo na go na le dibaka tseo le di tsebang hore mona batho ba teng ba lla haholo tseo ka reng lehlile le di disitse le ho bona hore go ba le botsitso go tsona ke shebile ka marangrang ka mona batho ba reng inspector lo ke la ka tle qwading le tsheno la ka tlo bona ntwe mona ke ha e phetwe ba lla ka taba ya bohlaswa bo ba monko o mobe o ba kwang ke dikoloi kapa o ba kwang ke batho malapeng a bona a bakela mohaisane monko kapa ba bua ka bohlaswa bo le bo dira ba bua ka yane ya mathomo ya go qhalla mantle le metsi ya dikgwerekgwere mo ho sa lokeleheng ke a leboha jwalo ka ha basotho ba tla gopola gore se itlamme gore re tla sebetsa mmogo le setšhaba le makala a amehang setšhaba ke leitlho la gona re le sepolesa ke sebetsa gona re le sepolesa mme ba lokela gore ha ba bona dintho tseo ba belaelang gore ka nna ba ke tlolo ya molao ba ka hlaba mokgosi dinomoro tsa ntekileng ka ga di ka fana ka tsona e le gore ba ka hlalosetse kapa gona go atamela sepolesa se gaufinyana sa sebaka se nngwe gore taba tsa tikologo mona re di ya tshwarega hantle go tsena go tsena mme le bona e le basotho ba na le tokelo kgalemela yena motho yo ba mmonang a etsa bohlaswa molao wa ba dumela gore ba ka mo kgalemela jalo ka ha ntse ke hlalositse le hore
le wane wa motheo le ona o ntse gore monneng modimo wa motho ya dilesa le motho tsheletseng a ka thibela tlolomolao kapa go tshwara ene e etsa tlolomolao e tla tswana mmogo le sephiring ke kopa gore mme re tle re nke mokgahlelo wa bobedi wa dipotso ebile le wa go qetela re tsebe go tlatla re kwala ditaba tsena tsa ka jeno ke a leboga mongaka mamedi re sentse re sebeletsa go phethela jwale ke a bona gore le ka mona ka marangrang ehlile basotho ba tswela pele go ngola kgotso hela manna wa moifo rate wa tseba ntate maleriana bana lafang ha o ka bona o theoile ka tsela ena ya lesosoriana e tloang a pita o fitlha o tshela mona mo dinokwana di kopanang teng kapa dikgosana di kopanang teng o nyoloa ka ga kgosana e yang ha dia mo ko ga ntate ntho tse nyonyang di teng e sentse ka re ntsa maleri a na lafang ke batho a bana ko go bona tikolo e silafetseng ka tsela e kgethileng moholo wa ya ntate ka nnete o e ne ka beng ba tikolo ka nnete kapa batho ba bana ba nang le maleri a ya lafang e shaba ka ba se ka ba eta tena ka nnete ba tswa ba re fitelwa ya hlendata ka nnete a se ka ba eta jalo ke re wa swara saka ya leboa na le molato ke eno a matala mono mamedi taba e kgole o re ntseng re bua ka yona ka jone lena mamedi ke taba ya tshilafalo ya tikologo mme re shebile go qhallwa ha dikgwerekgwere mo di sa lokelang go qhallwa gona teng re bua ka taba ya monko o bakwang ke dikgwerekgwere tseno gore le ona ke tlolo ya molao ke rata ba rona ehlileng re buang ka yona eno mamedi tlasa sekgele se seholo sa go silafatswa ha tikologo dumela nade nade kgwele andade banna wa tseba ha o ka tloa maseo ba ka fisa qala bana andade ntate wa tseba ba bona sina ha tsaya dikhokholo di ya kuja mo o tu kalla te timare la tigendi todo hoso mona ntate mona itawa ni topja ntate hana ba thaisa bana maseni na mona le ba tikulo mo maseni lona taba ya ne le sekamela mo yona o ne a bua beke e fetileng ha ja bua le khuluze ke o tseba hantle ntate o re polasitiki go kae ha o tloa Mafikeng ntate toropong o tloa toropong moo yana ha o qala o theohela ka Mathuleng le Hasekwati jwale o ntse tsona qala bana yana ntate wa tseba ntse o na le sediba sa bohlwedi ka moo sa bohlwedi wa tlholego ntate so polasiki tse di tsetse hose moo le ntate moo ke a leboga na le ben mamedi re lokela gore re tsitse saleng jwale re lokela re tsitse saleng taba ya gona e hodima monko e hodima bohlaswa bo bakwang ke go qhalana ha metsi ana a dikgwerekgwere tsa malapeng mona lethete le na le qhallwang masimong le majareteng a batho mane gore ke ditaba tse leng gore di silafatsa tikologo ebile di ka thoko go molao o tlhalositse mona inspector gore ha o ka fumana o le molato motho bonyane dilemo tseo ka di qoswang ke dilemo tse 2 a itefella tšhelete e seng ka tlase go 5,000 a theka ha o ya ka molaong wane wa metsi
tšhelete eno e ka ba nyolela lo mashome a tsheletseng a dikete ke rata gore re kena ditabeng tseno he dumela a le mokgathadi ha re ipulelleng fela ka lena ga le sothoge ge se ka ba ka dumela gore maledi a laswang a kele ka gana ga le so ke yona fela peko ya bang teng ke a lebogana le mokgathadi mofokeng kgotso ke na le mango kae mona na le tšhakela mang ee ya ntate ga go utlwa ee e ipapisitse le mpotso ena le tšhakela go phuntswe sorege tsamaiša ka ga le go a balota ga o bone o na le motho kapo go koswa ba mo mme a ka ga thusana mo nna go koswa mang dikgwerekgwere tse tsamang ka ga lerobalo ke tsamang go phuntswe sorege tsamang ka ga le go a balo e le go bane le tsola le ka go dumesa le mona ntho bo go ya teng ee ke mang ya phuntseng moo ha o etswa tsela e ke le China e la e tlhanga setopong ena mona mo e fitang e kena tseleng e tlhantang ee yana o no bona la tanka eno mo le dila e ntsha soredi mono a ba sela e phunya ba isa ka le wa bona nako ena ka o fa di ya di tsanta a se ba le thaba sa maputso se lla ka tala eno ntate ha ona motho o bona nga se ya a se di tata eno ka po le ne ga ba tla o tswa go na mo go go swa ma ee ya ntate nna ga re thuile mono go ba go bua ka taba mongo mono ntate ha o tsama mono ga ke khabetele on ga ja e file mo dale nna ga re thuile ona mono go swa mammo le tšhakela ke le wile haholo ntate o ba le go gale o bua di go mmala ka na fela ha ona tshepedi e sa ka bona go e ka taba e etsang ntate mbele ka la go tiri la ba go tiri se mo no se mo twa e funze mo no se na le phela e tang se le mo feta se le mbele no ba so ba ka ga to pa ma putso la la ka yo ya ya lo sa ne do go ta so ba isu di ba ba sa so ai go ta na so le ye ba na putso ke ba le tšhakela le wile haholo mo lo wa rona nna ga re thuse mo ke a le bona te mamedi ke bona mofuta wa dipotso le tlatse tseo ke hlokang ena he yana le tšhakela dumela ke mama mo kae ke a motho kgari ga mama kwa mama boitumelo ala te a tshetse banyana mo kona ne ke kopa go ke tsena batho ba o ile ka nnete batho ba ba tsibang start mona wa tsamaya jwale bona re tshwereng ke se le go thinki di-sinus a tsheo ka ga ga o hela ntate kapo ba re o kene ka koreng ya baeti o nkile leeto o kena motho a sebedisitseng bo kgomo ya fatshe bo o sudafalelwa ke leeto jo o bonkelela la tsela e telele bo ntate ya mme ka nnete le bona o tlo go gogagala gabante ba kenyeletse ba go sudafaletse ka nnete ga e ka monate motho a sa e sebediseng ke lebohile haholo ke a leboga ke mema boitumelo ke ke a le mong re tsebe go lata moeti wa rona kgotso ye o iteng tate wa ka e na batho ba bolela dintlanyana ka ga dikgotlhona tsa metsing tate wa ka ga e kgona tate wa ka ga e kgone o e kona jenana ga botlhokwa kang tate wa ka ga ke tsebe nna ke gotse ke e tshaba jale go no bua ka yana ke tla o saeletsa wena
ke a leboga mogolo wa ka mamedi e Motlama Africa FM hle ka mono ka maikutlong a hao ka mona ka moyeng ha ebe he re utlwile re kgutlele go moeti wa rona a tsebe go phethela lenaneo re ntse re tswela pele re bua ka ditaba tsena taba e kgolo e onang re hlile re e shebile ke yona eno ya monko le tshilafalo ya tikologo holo ka metsi le ka bohlaswa le malapeng mona monko o no felle hao mono mme ke ratene monko o sa tloleng terata ena bana ba se ba etsa ba haisane go hlahlo ka neto fumana hore so re je kwang ka ha ya toilet mo du go etse kwang ka ha ha etsa nkwana di tshelela ka mo haisane ka nnete o na le motho a ngotseng leboteng la phutsalatso mono gore e mongwe o entse septic ka gara le ngope ha itene ka go bitsa koloi ho hang ha ntse le feta le a e bona empa le buyana ba khole bo tshelang ka go lo ngope ka mo le lo mo tlo tsa le tsa botlhoko ha se ka go ya ha re kene dipotsong tsa bana ba letsitseng ke a dumela re tla re dule haholo go nna le tšhakela mona jalo tse bo phethela mona ke pa ke re ka le go hlalositse gore dibekeng tsa go feta re ga bua ka taba ena ya maleng mona empa le ntate ka maseng ka mano bule ka bohlaswa bo ba kwang ke plastic ba ke kopa ke thetsa hanyane taba plastic go kana le molao o di sitseng taba tsa plastic o ka tang go kena tshebetso gona ke nona mme go tswa plastic yo ka ha le kala le tsile e tla e fokotsa taba tshebetsa plastic le bohlaswa gobane ha ba hlokometse mabenkeleng go so go lefiswa taba ya plastic e lo ba go so na le lekgetho le keneng mme ge le Basotho go kgothaletswa go nke mekotlana ena e re ilo reka ka yona gona rona re ka ke kapa re sebedise di-plastic tse ntse taboang ntate ke kena go ntate Mokgathadi ke a tshepa batho ba amanang le taba tsa theko le thekiso ya ditaba tsa malenke ba ntse ba mameng empa ena na e tsa boitshwarong ba rona go bona re le batho ba bang gobane maledi ana a ntse le bohlokwa taba ke taba ya gore na re a latlha jwang ke tla go ntate ka gone ke re tlo qetela ka ke tla o mema boitumelo ka ena ya batho ba ka le yona ke dumela tsa boitshwarong ba motho ka mo empa yo ka ha re se re hlokometse dibakeng tsa se sebediswang ke batho tla bona gore go ntse go le go tsebile mona go na le dibaka tseo go isitseng go tswa go tsona ke a tshepa e tla ha re ntse go gola re le Basotho tla hlokomela empa ntate ga manyane ke kopang ke re fela Basotho ba tseba taba tse dingwe kapa ke go thwe gona Sesotho se re motho utlwa ka leqeba go fa motho e mong ha ntse a etsa dintho a sa utlwe go utlwisa batho ba bang bohloko ntle le go tlo etsala go yena kapa go ngwana a tla utlwa gore ntho ke phoso empa ko re ithute re le Basotho gore re se ra hlekefetsa ba bang re tle go ntate Malefane ka mane ka dibedi mo kgotlong nako ena gona e tlo fela ena o na sa ipheta hle mo tloele ka mathele mo ntwetšhang ba le buana ba kgole go teng ka metsing ka mone ba sebediswa ke batho bonwa mme di go latlhela dintsenyana ka mone ke phoso ya Maputse ka nnete ke dumela gore lekgotla la toropo ya Maputse a ka le atamele go a beya leseding ka taba tseno gobane ke dumela lekgotla la toropo ya motse wa Maputse
ha e batla ba tloga di so fihle tlhokomelong ya bona ba ke bo tlhokomedisa lekala le ikarabellang tabeng ya dikgwebo gore go ba lokise boemo boo ba tla tseba go mo thusa eya go ba jwale gona re le sponsor se di tseng taba tsa tikologo re tlo tla re sito ba le go sitwa go thusana ka gore na re tla re go tlosa mang ga re etse go ba jwale lekgotla la motswedi wa la maputi tsamaya le bona gore taba tseno di loka teng goba e ka naba ga di a fitlha tlhokomelong ya bona gore go jwalo moo lona le ke seqose lona lekgotla ka gore e be ga le tsotelle tikologo yeo le yalositseng ga tla nama jo ka ga re ile ga tlhalosa gore re ntse re le lekala la tikologo e ntse sebetsa mmogo le makala a mangwe go tlhokomedisana ditaba tsa tikologo le dijalo ba tlholeng mme ke dume jo ka ga ke na le tumelo ya gore se lekgotla la toropo ya maputi ga le so fumane ditaba tseno gore ba tsebe go thiba boemo boo goba ga e ba boemo bo jalo go se bo nteng e le nako e se bile ba bewa taolong ke dumela ba so fumane taba tseno empa ga ka itse gore lekgotla la toropo ya motse wa maputi ntse le fumane ditaba tsena tse di tsebe go ba thusa phethela ka mantswe a gago mme di dinomoro re tsebe go lokologa ke a leboa ntate ke kopa basotho ba tsebe gore tikologo e hlwekileng e etsa bophelo bo matlafetseng mme nomoro eo ba ka re fumanang ho yona gore fa ditaba tsa ditulo tsa molao tseo ba di bona kapo gona go batla dikeletso ba ka letsetsa nomorong ya 27 ga o letho tse tharo 27 ga o letho ke yana nomoro ya ofisi ya e ikarabelang tabeng tsa ditlolo tsa molao tse amang le tikologo le boineelo ba tlholego inspector Mosase re lebohile haholo mme re dumela ka tshepo yohle hore boithuto bona bo tla nne bo tswele pele ha se mo re fellang mona ka jeno lena ntate e se re lokela go ba sotho go ba fe thuto ka dikanta tsohle ka mokgwa re tla fihla ha fela thuto la tse e fihla ka go ntate ditlolo tsa molao ba tla tseba gore le melao e teng e di re lebohile haholo mme mmele o re beha hantle o reng ya borobedi ke o sia le bane ba ntlo ya tshepo o bile molemo haholo go ba le wena thapameng ya kajeno ke mejalo ya ngaka moo senje le lebeletse go ke tla ukwa jwang le buela go nka nako e le nngwe a go mpolelele gona go etsala eng Please, please, Murena.